Feria sexta, infra ebdomadan vincesimam sextam per annum. Salvete, fratres, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore dixit Iesus, Vet ibi coras in vet ibi vet saida, quia si in tiro et sidone facte fuisem virtutes quae in vobis factes sunt, Olim in cilicio et cinere sedentes beniterent. Verum tamem tiro et sidoni remisius erit, in judiciu, quam bovis. Et tu, Cafarnaum, quid usque ad celum exaltaveris, usque ad inferum demergeris. Cui vos audit, me audit, et cui vos spernit, me spernit. Cui autem me spernit, sperniteum cui me misit. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús: ¡Ay de ti, corosaín, ¡Ay de ti, Betsaida! Si en Tiro y en Sidón se hubieran hecho los milagros que en vosotras, hace tiempo que se habrían convertido vestidas de sayal y sentadas en la ceniza. Por eso el juicio le será más llevadero a Tiro y a Sidón que a vosotras. Y tú, Cafarnaún, piensas escalar el cielo, bajarás al infierno. Quien a vosotros os escucha, a mí me escucha. Quien a vosotros os rechaza, a mí me rechaza. Y quien me rechaza a mí, rechaza al que me ha enviado. Palabra del Señor. Uay soy Horatzin, uay soy Bethsaida, εγενέθεσαν χαϊδυνάμεις χαϊκενόμενα η ενθυμήν, πάλαι αν εν σάκο καείς ποδό καθέμενοι μετενοέσαν. Πλέν τύρο καείς ειδόνι ανεκτότερον έσται εν τεκρίσεοι εεθυμήν, καείς ή καφαρναούμ, με χέος ουρανού χυψοθέσε, χέος του χάδου καταβέσε. ho akuon hymon emu mu akuei, kai ho atheton hymas e me athetei, ho de e me atheton athetei ton apostei ho logos tu kyriu. Dominus Boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus, Amen. Laudetur Iesus Christus